Kün şerfiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 790-ıncı künü ketmekte. Studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Kene de tintüv, rus taqiqatçıları ğayrıdan Alupka sakini Moydin Alivapov evine keldiler. Bu aqta Qurultay saylav komissiya yolbaşçısı Zair Smedlâyev bildirdi. 21 yaşlı Moydinni Yalta regionında araba yaqqanında qabaatlaylar. Lâkin o apiske alınğan soñ da arabalar yanmağa devam etti. Yılnıñ başından eñ azından 35 araba ateşke oğradı. Biraz soñra Çelâbinsk sakinini yaqaladılar, o ise qabaatını tanıdı, lâkin Alivapovnı öyle de azat etmediler. İşğalci mahkemeniñ qararı küç alğan soñ Rusiye territoriyasında Meclisniñ er bir areketi qanunğa uymağan kibi tanılacaq. Bu aqta işğalci prokurorı Natalya Poklonskaya öz Facebook saifesinde yazdı. Belli ki, tünevin Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesi Meclis faaliyetini yasaq etip, ekstremistik birleşmesi kibi tanıdı. Я читаю вчерашний пост Натальи Поклонской. Любые действия Меджлиса на территории Российской Федерации будут расцениваться как противозаконные. То есть член Меджлиса будет дышать, это уже противозаконно, пить воду, есть. То есть, ну, умный человек, наверное, описал бы, что связан там с политикой, с тем, с этим. Ну, а судя по ее комментариям, любые действия Avropa Şurasınıñ baş kâtibi Meclis yasaq etüv qararını deñiştirmege çağırdı. Turbiyern Yagland bildirgenine köre, böyle qarardan soñ yarımadada qırımtatar halqınıñ vaziyeti fenalaşa bile. Aynı talapnen tünevin insan aqları boyunca Avropa Şurasınıñ komissarı çıqışta bulundı. Доклад, недавно представленный Комитету министров Совета Европы, в частности, отмечает, что признание Меджлиса экстремистской организацией существенно увеличило бы риск дальнейшего отчуждения сообщества крымских татар и его изоляцию от остальной части населения, проживающего на полуострове. В связи с этим я призываю соответствующие органы власти принять должные меры, чтобы быстро изменить это решение. Qırımtatarlarnıñ timsalci organı yasaq etilgeni sebebinden Amerika Qoşma Ştatları da öz raatsızlığını bildirdi. Böyle beyanatnen Devlet departamenti çıqışta bulundı. Ми, безперечно, стурбовані повідомленнями про заборону Меджлісу. Це забирає у кримських татар і те невелике представництво, яке залишилося у них під російською окупацією. Кримські татари стикаються з утисками, репресіями, дискримінацією в окупованому Росією Криму. Майже 10 тисяч людей змусили покинути рідну землю, а тих, хто залишився, піддають образам, насиллю, безпідставним затриманням. Щодо того, що ми можемо зробити, то санкції проти Росії залишатимуться чинними, доки вона не припинить окупації Криму. Meclis yasaq etilüvi er bir qırımlığa tesir ete bile. Bu aqta Krım Reali efirinde Cemiyet azatlığı merkeziniñ yolbaşçısı Aleksandra Matviyçuk bildirdi. Onıñ sözlerine köre, şimdi er bir insannı Meclisnen işbirlik etkeninde qabaatlap, yaqalay bileler. Buña ise çoq deliller bile qıdırmaq kerekmey olacaq. Возможно, будет запрещена символика крымско-татарского народа, крымско-татарский флаг тамга, потому что это является также символикой Меджлиса. Второе. Возможно и, скорее всего, даже упоминание слова «Меджлис» в прессе будет под угрозой уголовного преследования. Теперь обкатанный на Кавказе инструмент, такой конвейер репрессий, можно будет запросто использовать в Крыму. Любого человека можно обвинить в том, что он сотрудничает с экстремистской организацией Меджлис. Вот давайте посмотрим на дело Александра Костенко, которое проходило в Крыму. Ведь единственным фактом доказательства обвинения являются слова анонимного свидетеля Степы. Вот этот анонимный свидетель как бы видел, как Александр Костенко бросал камень в представителя крымского Беркута. То есть любого человека вот, при появлении в судебном заседании таких анонимных свидетелей можно абсолютно упрятать, серьезно на длительный срок упрятать за решетку. Poklonskaya qırımtatar halq liderleri ve uquq qorçalayıcılarınıñ raatsızlığını provokatsiya kibi tanıy. Лидеры данной экстремистской организации Чубаров, Джемилев и многие другие будут говорить только об одном – об ущемлении крымско-татарского народа. Все это провокация и обман. Судьба крымско-татарского народа никогда не интересовала и тем более не интересует сейчас лидеров данной экстремистской организации. Тем более появившихся так называемых защитников. Teyfuk Gafarov temsilci organ yasaq etilgenine qol tuttı. Bu aqta o Argumentı nedeli Krım agentligi içün bergen izaatında bildirdi. O, 2014 senesi avgust ayından berli Aqmescitniñ işğalci memuriyet yolbaşçısı muavini vazifesinde çalışa. Gafarov resmiy şekilde azatlıqtan vazgeçmeycegini bildirdi. O, emin, onı çoqtan temsilci organdan çıqarğanlar. Lâkin belli ki, işğalci akimiyetnen işbirlik etken Meclis azaları Remzi İlyasov, Zaur Smirnov, Teyfuk Gafarovnıñ azalığı tek vaqtınca toqtatıldı. Абсолютно логическое завершение ситуации после терактов, совершенных на границе с Крымом после всех блокад, поставлена точка в форме судебного решения. Логическое завершение всех тех процессов, которые вели к отторжению народом данной организации, поскольку она не представляла практически интересы крымских татар. Qırımtatar bayrağı Qaradağda vatandaşlarımız dağ töpesine yerleşken Kemal Baba mezarlığını ziyaret etip abadanlaştıruv işlerini keçirdiler. Merasim soñunda büyük milliy bayraqnı açıp Ant etkenmen marşını icra ettiler. Merasim teşkilâtçıları ziyaretini işğalci akimiyetnen uyğunlaştırğanlar. Olar ise tek 60 insanğa köterilmege ruhset bergen. Talaplarını talaplarını Qaradağ qoruq olğanınen añlatqanlar. Qırımtatarlarnen beraber eki ormancını da ziyaret etmek içün yollağanlar. Bu saatqa soñki haberimiz edi. 15.30-da çıqacaq Zaman yayınını qaçırmañız. Bir-biriñizge muqayt oluñız. Körüşmek üzre.